Pesan ja makejang lo, patut gambah-gambahan ja makejang. Tunggulah kedukang. Mai, doyong buat sini tu main-main dah, tu main-main. Om Sang Luhur. Om Sang Luhur. Titiang parekan Palungguh Ratu Lungsur. Rama kanenten kekeneng son-son rawaning ulah pamili. Mogi sangkaning paswita. Nutur yadnyan titiange sane utama. Anu, marga. Nanak prasayang Hyang Betara. Ya, ya. Wisnu geni kelawan Galang Samirana. Iya. Wisnu. Ugra titiang. Patiang punaku kita ditungguin. Enak suara. Pakulun, Hyang Paduka Betara. Dah kesamuan kena ikin anak tewisia geni. Pada petangkel ring Paduka Betara. Amakan ismita Paduka Betara bahwa panugrahan lawan sira nanak. Yan samangkana enak aya senang. Ulian yadnya ane nganggo tugas. Leman betaran yadnya luwih ini. Kene, kene, kok model listrik. Yen sing raga siap kenane madan. Sing raga siap ngarep kenane madan. Dalan, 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 ngrasiki tan mari raga ngrasiki. Lemah dalu, wang sesatu eling, linggih hidung. Napa, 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 Nah. Pengaruh perlu. Ya, Ratu. Leh, leh. Saya ke sareng guru titiang, Ratu. Itu ya subuman panugrahan Ida Hyang Betara nak lén dasar gumi ini. Lén wasa. Sagala sing dadi raga pamrih lascarya. Nanak Hyang Betari Presayang. Dalang Samirana. Apan kita? Iring, iring, iring. Ring payogan tepaka. Taramere. Yuwis ya gede. Man panugrahan. Kita. Pager. Ri payogan. Sakéwala. Kita amrih. Sira Hyang Betari Sirwarna Prabawan. Dalang sami. Maman panugrahan Ida Betara Dalem nak pingit saja. Wenang, wenang. Oh, yén kéné. Parakan penyejek jagat. Pamitang lugra titiang Ratu. Yén sampun sangkaning pasuécan Ratu, panugrahan Ratu, lamakané sida anggén titiang penyejeging jagat umat, ledang malinggih, malinggih, malinggih Ratu ring payogan. Wangian titiang, watang niwaka. Pamit, ya, Terus, terus, terus. Kaya mangkin. Kuman panugrahan, yani. Sira Hyang Betari. Oh, titiang. Matulak kali nang pedakwa. Ya. Ya. Ratu. Apa lagi panugrahan, mangkin kula titiang Ratu. Panugrahan saja nak lén. Sayuwakti pisan, Ratu. Dak sangkaning tulus raga ngrasiki. Angkanan dalang uyut tuni. Wasadia. Ya. Hei, hei, hei. Nah, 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 yang kéto, yang kéto lah. Nah, hilang, hilang. Ada kéngkén pegawai laundry ini. Oh. Yén bos, bos tawang, wénten nang alih panugrahan, do uyut sini, bos tawang lah kepisah ke dalam. Yén cuma ke dalam, cuma ke dalam, lek-lek di sentro. Pengkung saja pegawai laundry ini. Hei, udah mampu. Bah, ini. Tawang anu nasi ja panugrahan dini ci petong uli. Eh? Siap. Aduh. Tapi ya konsentrasi jangan kecil. Nih. Ini yang ini bal ini. Mengganggu. Ratu sesuunan titiang sapunapi niki kayun priyén tuh. Né, bos sangkanan kulo bikin ngajak telu uyut dini. Iya, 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 iya. Goncang ini. Ini lawan situ. Dong. Oh iya, Mang Ibon ni. Oh iya. Cek mengganggu, kena ngeres titik. Mo, wis yo geni, cek itu. Tumbén. Men kéngkén, kéngkén. Adi lén, sebentar kok. Adi lén semuna ada apa, Mbok? Kaki dalang, anak buka kaki. Yén suba anak ada nunas, yo. Ngregeh penjaga mantra dini, do nak uyut. Lé. Presentasi. Sayuwakti, sayuwakti. Yén ada nak mamantra nunas ica do benyo uyut. Kéngkén cara. Mane yén ada dalan di pura pas mapuja sulinggih gongé aba mulih. Sampun uning tiang wikan, I Déwa. Ah, bisa ané madan ngedalang, mantra-mantra nyang pesuang. Pet prajani raga nunas panugrahan, tan polih make panugrahan, nyén pelih sebenarné. Ah, jangan ulian né uyut. Iya. mawayang. Alih tongosané luung. Tiang matakon kén muah ngujang maka sétra mapinunas. Nah, mabalik tiang matakon. Kuangan pura dini di jagat tapané anak nunas. Kemudian kesemua kuangan kayangan di pura. Mo ngelah swadarma, tiang masih ngelah swakarma. Pada-pada anglaraka nikanang swadarma lawan swagina, wenang juga minta panugrah lawan sira Hyang Betara. Kadiang apa? Reni sing sira kabeh. Nah, dija pelih nak nglarang swadarma. Nggih. Sing inggih titiang Ratu. Yén suba dalang ajak nyatwa. Inggih patut. Adané kan suba dalang. Dalang. Menekan iya, melikan iya. Bener patut sayuwakti nika Ratu. Yén suba dalang jeg makuat. Oh, yén saja ba ngorang bener, jeg iya ngorang bener. Ngorang pelih, jeg ngorang masih bener. Oh, jeg patut iya ngelah bener, nih. Joy Déwa ngraos kéto. Papining bapa pragan dalang beneh pelih nak lén. Sagalana kasengguh patut, anu kasengguh pematut. Nah, biar dalang beneh pelih nak pada melét. Sang kasengguh pematut bapa déwa moh adita ngelah. Kéwala sangkaning darma kepatutan Ida Sang Hyang Tunggal, unangané bakat. Mbok ngelah pameneh, ya ngelah pameneh, kéwala Ida Sang Hyang Widi pinaka ngamong kepatutané. Nggih. Aduh, ya, mbok, ya. Nggih, nggih, adi nggih. Cawis, Ratu. Di dalang anak muka kaki, wé. Eh, dalang Déwa, dong tinggal-tinggal jani, munyin mbok, eh. Yén alih raos sira jani né, apa buin lantas dini maan ngaturin ayah perlu ada né madan étika. Ini sotanan étika dadi dalang. Tuané sandang ngajegan kadarman, ngajegan patut ka cara kaki. Étika penting tu. Ané madan étika sang maraga dalang apa? Mapan kadiling kaputusan darmaning pewayangan wenang juga pamuputaken ikanang yadnya. Panyuwi sanyan sira Sang Hyang Sastra. Ragan sira Sang Hyang Kawiswara Murti wenang juga panibakaken wateking pada nita. Kénten. Wayah, wayah tutur dalang. Mula sayuwakti Ratu, mula dalang, mula agak empuk di cangkemné, bibihné agak munyi, agak gedé kan nika. Né mara bapa dalang tu nyamai déwané uli dalang tu. Bakat lén. Tang. Lén bakat. Aku dalang néné nak. Kan upanak Wayan Ledeng aja gitu. Wah. Tatu. Kaki dalang. Yén mula sajan kaki dalang ngruat mari suda kasengguh menadi dalang, mari suda kanang jagat. Tumudiang aban-aban kaki dalang mabangkan apa ka prayangan, ka pura. Ané cén. Lu kasengguh mari suda bumi. Ané cén mabangkan. Tika, kulit tika tekeken. Tong kulit sampi, mangkok, tong bangkong, jangan apa mai ke kayangan. Tong ini tebal, mai tebal ini. Tong orang apa suci. Lamun suba kulit bebangkang, bawa apa mai. Nuding apa sih pun papat, rijine metolian awak. Sing nawang. Sing orang kulit sampi. Tong kulit sampi, apa wayang, eh? Dalang wayang, kulit sampi. Ah. Bebangkan tu. Ah, becemer. Men déwa aja telu nyuwun gelungan. Sing kulit bahan itu. Yé. Yé, dikira sama ke Prada. Yé, lo. Ini bungut deh. Beneh besing pragat lekan. Tadi bisa. Bebangkan suwun. Banyak bebakat. Né nak niki liak-liak, niki nama Pasupati niki. Pasupati. Wayang bapané kadén Déwa sing mapasupati. Ah, paling beli di Sukawati liu atau di Brigit bada. Oh, gitu. Oh, gitu bahan mentah ada. Aduh, belum. Oke. Makelo yang di Brigit di betén kangen budak. Kos pembunuh perlu soroh ané kéto-kéto. Eh, Mangku Dalang. Modél-modél kéto. Dapat sakit cekutnya, anu, cengok apa nah? Aja. Oh, ngoyong, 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 cong, ngoyong. Murahan. Di pura. Menjadi kénkén keneh déwa né. Ratu, mangkin sampun cinayang bukti ya, pang ten ja maragat raos. Pang dini sebalah. Sayuwakti pisan, sira nang Malaysia geni, mangkin sampun cinayang. Mapan pesel-pesel ngaba basing, mapan atas kresek ngaba gambir. Inggih sayuwakti. Tiwasen bibih dia wé. Parak. Parak. Kecak-kecuk lantas di pura. Tuh, itika ané lungung. Coba pas di pura, coba. Nak makecuh makan lambang. Nak makecuh sing dadi. Nih. Ané kecuh. Nah. Mabos barak. Ada sakti. Sayuwakti pisan. Ngaba basa tiang kecuh. Au. Suksemané sing nawang. Sepi sunyi ikanang lambe, tanang unyi ikanang sedah. Nah. Suwung bibih yén sing inang baca. Aja. Apa ngaraning sedah? Apa madan sedah? Sedah kiraraning basa, basa kiraraning basa. Pasita, basa, pasita ngaran. Wah. Mapan panugrahan Sida Sang Hyang Panca Brahma manunggil marikanang pecanangan. Pamor apa warnané? Putih. Yén suba bejek dadi barak. Barak lantas sang pamor. Buah apa warnané? Padang yén suba bejek dadi barak. Aduh. Basa selem. Ida Betara Wisnu yén suba bejek masih barak. Makané masih yén jangin yéh masawang barak. Misi lantas gambir patuh barak. Panugrahan sira Sang Hyang Panca Brahma manunggil ri sira kaki dalang. Nih, bodoh aku ini. Yén basa jani suai-suai jemu ngidang angon porosan adep matus sik. Nah, tegarin masih penem basa. Kecah-kecuh ngilah tegarin masih. Ngedes. Mangkin aku cina ya, Ratu. Mirip. Jadi, kowe Aji Mangkung. Bang tawang. Ayo, aku bisa. Sakti basa ya. Para ibe yo. Kumat yang tiga. Kumat. Nih, sing indah. PPKM mangkin Ratu titiang. Aduh, lockdown. Sing Tumara apa adana adem. Manuk itu. Konén sesuratan. Iya, iya. Basa manuk. Nih, nih. Yo. Padahal minum pil mimi dulu. Pil apa yang minum tuh? Pil, pil batuan. Ya. Lé. Ya. Yéné nemen kan ben mani sing pragat satuan. Oh, kenapa mangkin? Kemo, kemo malu mau periksa di Kayu Mas mau. Kayu Mas. Tongos mau periksa. Puskesmas. Kayu Mas. Puskesmas. Iya, jangan rumah sakit nampak. Mai, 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 aku ke rumah sakit, abang ibu BPJS. Pangingal, kali, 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 kali. Malu putus, subuh kacau. Aduh, sesuunan titiang. Sapunapi niki mangkin, Bu? Alon-alon ada kayun, Ratu. Mangkin sampun cinayang, Ratu. Wayah ilmu liya kaki dalang. Sayuwakti pisan. Men punapi mangkin? Pocol sayuwakti Ratu, Ratu ning liak keriki. Jadi gini, lan kesetra nunas ica. Inggih. Ngrehan kawisésa. Pantat mangkin kénten. Sisian-sisian mangkin. Oh, sisian Ratu mangkin. Awe. Ayo, lurus-lurus malungguh ada Ratu. keren banget. Nah, lo, sisian-sisian Ida Makejang, jani ba kebrasan ba nyi Luh, jani ba kedengan kawisésan nyi Luh, dadi apa nyi bisa? Keren, keren, jani Luh, cina yang baktin nyainé. Kebrasan Luh, pang sing ngalan semengan Luh. Ayo, nggih, makin turun-turun, makin Luh. Turun lepas, sila. Ratu. Inggih Ratu, sami sampun sisia madampihan riki Ratu. Sisia, ya. Sisianku sedaya punani. Awas, awas, Ratu mangkin. Loh, sisian-sisian Ida Hyang Makejang, dong beng-beng kuping Ida Hyang Makejang, loh. Ratu mangkin kita satinut lawan sira ibu jogi praya ngelukaken jagat pedang kemulan. Padingeh ni. Hadiang kenapa kita harap jagat perang? Iken, nyak paseng ni. Pesan, mensanggup manyi. Irik sisia sing pangatekan. Ini maro sisia mimi ada. Sayuwakti pisan Ratu, sampun sami tregep asratu. Gila, tangian, tangian. Bangun, bangun, banyi lo. Jalan kebras, kebras, sampai nyinyir ke jalan. Keriang, keriang. Belahang ibannya nih, kali tongos. Yatna, yatna, riin Ratu. Ini bae dengan kewisésan Hyang Makejang lo. Patut gambah-gambahan Hyang Makejang lo. Wéh, bener. Wéh, lah kena ganggenanan. Cih, ngoyang baktin nyane majeng Ida sesuunan. Apang sing pocol ni majeng liang. Manunggil bayu sabda ketekan. Dong, mai lo, kemu lakon lo, ditu ada galah jimar lo, cang nyot lo. Wong mamang ada maring Siwa Tuan. Riwus pada wakurah. Aja manut dening wajah manusia. Amelek-melek. Ayu ketuan. Ayu ketuan. Riwus. Mangké, kuasa memederikan rasa segar balik segar. Ratu, sesuunan titiang. Inggih, patut Ratu. Inggih, durus-durus Ratu. Mangkin ngaé jagat negeri Kediri ngewu gitu lho. Kemah.